gare ga savannah ya Afrika Borwa, go ne go tshela tshukudu e e itshebang e e bidiwang Jabari. Jabari o ne a rata go opela, ebile o ne a dumela gore o na le lentswe le le gaisang otlhe mo lefatsheng. Mme ka maswabi, seo e ne e se boammaruri. Jabari o ne a batla go tsenela kgaisano ya talente ya ngwaga le ngwaga. Ka jalo, o ne a botsa ditsala tsa gagwe tse di neng di le gaufi thata le ene gore di ne di rata lentswe la gagwe. Ditsala tsa gagwe di ne di sa batle go mo utlwisa botlhoko, ka jalo tsotlhe di ne tsa mmolelela maaka a a sa reng sepe. E le ruri, di ne tsa bua jalo tsotlhe. Leila e ne e le ena fela yo o neng a bolelela Jabari boammaruri. Go opela ga gago ga go monate thata, go ne ga bua Leila. Boammaruri ja gagwe o se tlhogo, go ne ga bua Jabari. O ne a galefa thata mme a tsamaya. Jabari o ne a swetsa go ikgatolosa Leila. Ka letsatsi le le latelang, o ne a ema mo moleng diura di le dintsi le diphologolo tse dingwe tsotlhe tse di neng di batla go tsenela kgaisano ya talente. Ka letsatsi la kgaisano, Jabari o ne a tsena mo seraleng mme o ne a simolola go opela. Batho botlhe ba ne ba silekwa ke go opela ga gagwe go sa siamang, ba ne ba simolola go goa buu. Diphologolo dingwe le tsone di ne tsa konopa Jabari ka maungo. Go utlwisa botlhoko. Jabari o ne a ikutlwa a tlhabile ke ditlhong, o ne a tshaba ka bonako jo a ka kgonang ka jone. Go tswa kgakala, Leila o ne a bona se se diregang, mme o ne a mo sala morago. O nepile Leila, go ne ga bua Jabari. Go opela ga me go maswe. Ga go phoso go palelwa ke sengwe, go ne ga bua Leila. Ga se mongwe le mongwe yo o kgonang sengwe le sengwe. Le banna, ga ke itse go bina. Seo ke boammaruri. Go bina ga gago go maswe. Jabari o ne a tshega. Ka letsatsi leo, Jabari o ne a ithuta gore o ne a ka ikanya Leila go bua boammaruri ka metlha. Le ene, o ne a ithuta gore ga se mongwe le mongwe yo o kgonang sengwe le sengwe. Ka jalo, o ne a swetsa go tlhoma mogopolo mo nngweng ya ditalente tsa gagwe, maatla a gagwe. Mme ngwaga o latelang, o ne a fenya sekgele sa go nna tshukudu e e mathata mo lefatsheng. Le fa go ntse jalo, Jabari o ne a tswelela go ikatisa go opela fa a ne a le mo shawareng. Mme ka nako, o ne a nna botoka le go feta. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com